Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó báiyain ókkol? Onorá beggún bála asó né? Aijja 16 tarík, 8 mac, 2026. Onorár moiddé uggúa hóbor loi házir óiyum dé, hóbor ibá de asé, hámaka añára Ruáingga bái boinaindóttu fúna foré dé hotá. Gelde háliya lóti beggúne hóbor ibá loiyóre tanatani gorér. Ki hoilé, añára beggúne acá gorí táikki dé, Arkanor mazé Mog bagittú zodi Bormáye abaró azad gorí félailé, Mog bagi céc gorí félailé, añáráre beggúnoré nibói. Toi eilla acá loi táikki. Toi yiántu hoddinor Bormá loi de asé Bangladec loi hotábattára soledde, añáráre repatriation goríbar babute. Toi kiyólla hoilé Bormáye ASEAN or mazé zai zaiyóre de asé meeting ókkol, mocuwara ókkol goré dec loiyóre. Toi Min Aung Hlaing raza hamot tíyaiyé, toi uggúa cúzuk óiye. Toi ASEAN e yó taré hoór hísafe 3 lak kán goríbo buli hoiyóre kobul háiye. Toi hái ebar Dhakar torfóttu ekkán les loiyóre Bormár mazé Naypyidaw mazé fatáiye. Fatáiye dé héçe Bangladecóttu les diyé dé 8,28,824 zonor les diyé Ruáingga 2017 mazé Bangladecór mazé refugee ói aiccé buli hoó. Toi iín bóle Bormár mazé sek goijjé. Bormá sorkare sek goijjé dé héçe de asé faiyé dé, sek goríyore faiyé dé hodún hoilé 4,26,445 zon bóle sek goríyore Arkanor bacinda faiyé. Héntu de asé riyal Arkanor mazé táke dé manúic faiyé dé bóle 3,08,000. Toi ar bakigún ki hoilé ítara hoódde iín de asé añára kobul hái no faijjúm, iín Arkanor no accíl dé manúic. 8 lakottú 4 lakot aigiyói. Toi tarforeyó de asé híntu 4,241 zon manúic de asé terrorist faiyé, Bormár sorkare hoódde. Ar baade 1,13,000 manúic, 4,26,445 zonottú aró 1,13,000 manúicoré tará de asé sinno no far, iíno Arkanor né hoói no fari. Héen hoiyóre de asé les loiyóre wafes fathái diyé. Te tará kobul hádde, 3,08,000 iín de asé añára forisoi faiyí, iín de asé Arkanoré abar sáf gorí faillé, cánti óile manúic iín de asé añárar decór mazé, Arkanor mazé wafes firi faribó buli hoiyóre hoiyé. Te eilla óile ítara aró hoódde ki Arkanor mazé Mondu, Busidong, Rasidongor mazé manúic accíl dé bóle beggúne total tarár Murak Mozin Bormár 7,40,000 manúic Arkanor mazé tinnán townor mazé accíl. Héntu ítara hoódde ki 5,40,000 aník manúic ki hoiyé, 2017 salor mazé larái óiye dé héçe Bangladec faráiye. Te héntu kessú terrorist ar kessú de asé ikká ikká dái ói mori giyói, tará hoódde ki. Te añára forisoi faidde 3,08,000, héntu terrorist faidde 4,241 zon. Te ar forisoi no faidde 1,13,000. Te edún manúic de asé añárar Arkanottú giyé diya. Te 8 lak hoódde iín de asé búa, iín de asé añára kobul no háiyum, héen hoiyóre hoór. Te onorá buzí fela, e Bormá sorkare aijjó de asé Arkan hoóde yían de asé Mogottú ek fúça loi faijjé dé uddúa nái. 14wán town Mogoré de félaiyé, ar tinnán townot asé dé héçe yó, aró de asé yá kessú kessú zaga Moge loi félaiyé. Toi itará keéngorí añáráre sóiyi goríyore decór mazé nizar de yían báfi soón, añára har acá gorí de. Toi arekkán hóbor ziyán de asé, onoráre hoiyúm hoiyí, yían óilde ehón Copru mazé aziya bicí maramari óiye, ar de asé Copru, ar de asé Irauddi loi, ziyán de asé Arkanor border loi zaga asé, yíanor mazé bicí maramari óiye, héçe de asé Bormá sorkaror torfóttu plane loi, drone loiyóre, Mogor base ókkolor mazé hoçé gáñthi asé, Mog bagir héinla éilla sai saiyóre bicí zobordos hámla goijjé. Kintu Tendue, Polowa, Aikkafoto héinla zobordos hámla gorér. Toi intú de asé Mog bagiye aró kessú zaga ókkol de asé ulda militarir átot accíl de, kintu tinnán townottu beci issá loi félaiyé buli hoó, aró de asé ítara cóiya gorér. Toi arekkán hóbor de asé, ehón Moge de asé, zi Mog bagi ókkol asé, itará Arkanor mazé musolman asé dé, inoré bicí bálai dahár, tará de asé sóiyi bisar goróiya dahár. Daháiyoré de asé ehón añárar Ruáingga maa bóinain ókkol Mog bagir mazé hamot golér. Golér dé golér, maiyafuainó golér, morotfuainó golér. Toi aziya de asé Arkan Clean buli hoiyóre de asé ekkán nam di, Arkanoré sáf gorér buli hoó. Decíttú óite ULA zibá party sáisere asé, itará loi só miliyóre, héçe de asé Arkan zin giya town ókkol azab ói giyói, héinla rasta ókkol hóraf ói giyói, manúic ókkol loi loi de asé sáf gora cúru goijjé. Toi ehón Arkanor mazé Mog bagiye faile yó hoilla hoó, Allah baade kiyé no zane. Militeri sorkaror torfóttu eilla óile añárar háir ki óibo yían Allah zane báiyain. Onorá oinno mikká hóbor fúinno de táibo, onorálla buli hóbor gán no baiththá gorí, faile mor bura buri murubbi ókkole sai farban share gorí diba, hóbor gán dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.